have been told that I've been taken by the hands of Jesus as he rubs the oil on my back. Do-do-do-do. So this is love. Welcome back to my YouTube channel. My people, wahala be like bicycle. Korah wan cause problem for social media again, my people, no be small thing. Hey, hey. This Korah eh, na bad nigga, bad, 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 bad chick. Huh? See the cute guy wey dey take come out, eh? Hey, hey. Justin D go cry for this one. This kind pepper dey like me dey like. If you leave man, eh, if you wan carry, you carry the one wey pass that one, so that if you dey see am, e go dey pain am. The man na Jesus Christ on him own. People dey call the man Jesus Christ, not because the way the man hair be, you know. Ah, this Korah na bad girl. The way he take come out with the massage wey the guy come dey give am, eh? Oh my gosh. Justin D, I will sue. E be like say you go sue again o. Abi you don tire to sue? Because any small thing go say, "I'm going to sue her. I'm going to sue her." Come sue am again, na. Ukpenesi o, you never see video now, make you come talk put. Eh? Una think say Korah no go see better guy? Korah na celebrity na. Everybody dey rush am na. Una see am say na oyibo e carry again, no be even black. Suppose na black, na the person na because of na black cassava na e dey hungry and na make e leave oyibo. Na e carry e fellow oyibo again for there, you know. I really am so happy for her, because that girl, wetin dem really do that girl for the social media, no, one particular person like that, I don't know wetin Korah mama take for her hand. Everybody dey analyze video, you see analyze, you see stop. This particular person say lie lie, no go stop. Say the matter, he carry am for contract. Me, I never see this kind thing before, my people. I never see this kind thing before. The way this particular person take carry this matter, eh, you be like say Korah mama first do am something before wey dem first come life. Me, I no understand. Eh? I am so happy for Korah o. I am so happy for her. I am so, so happy for her, for this cute guy when he bring come out. So I pray make he favor this relationship. Make we not hear any problem for inside, because social media people wish, wish, wish wey full am. Make dem not go manipulate this one. Eh, na me dey pray for. I am so happy for her. Oga Justin D. You be bring one black girl come out that time o. Abi una don forget? One black girl when he bring come out. When he bring am, everybody come dey say, "Hey, he don carry girl wey pass Korah o. He don carry girl wey pass Korah o. Korah go cry o." Today now, we no dey see am with the girl again o. Where the girl now? If your character good, why that one no still stay? The girl don gbaga. The girl don see am say nothing. The girl don see wetin Korah see, na he run. The girl pick craze. That one borrow leg, join leg, take run. Because me no dey see, I no dey see that one again now. You know? So, I believe say that one don see wetin Korah see, na that one take run. You understand? I am so happy for Korah. I am so, so happy for her, my dear. Enjoy. You know say this kind fresh relationship like this, eh? E can sweet. Hey, hey. This kind fresh relationship, no go there o. E can sweet. E dey sweet like say tomorrow no dey. You understand? Enjoy, my sister. As you just dey pepper am so, eh, just dey pepper am like that. If he too fine, he too cute, make him go carry na. If he carry one that day, we no dey see am with the girl again together now. That one don run, that one don gbaga, that one don see say, hey, Korah try o, wey say follow this man o. E don go there, don see say na Korah dey even dey carry am waka before. Mumu man, any small thing, "I will sue. I will sue Korah. I will sue Korah." Come sue again now. Come sue Korah now. Korah don move on. He don throw away you for one corner. You no reach. My people, ma put the video, make una say make the video not too long. May not be like say na me come dey talk the talk. Ma put am on and say am. Bye, everybody. I have been told that I've been taken by the hands of Jesus as he rubs the oil on my back. Do-do-do-do. So this is love. The food's so amazing. It's so amazing and gorgeous. Is Korah taken by Jesus Christ? Find out in 9 days' time, link in bio. It's the blood of Jesus all over Korah. You're gonna learn eventually. Jesus love nwantịntị, love more, L, ife tó gbóná. It's a romantic was. It's a fantastic. Ewe, shake you right, right, right. Shake me bum bum, yeah. It's a fantastic, it's a romantic, ewo. She was. Do you put any food or no? Do you put any Of course. Okay. Ah! You know what? I think this will be a better stand. You know what you could do? Here. Yeah, that could be a little better. I don't know if it's. How about this? How about this? Right here. It's gonna cut you off, so you have to come closer. I'll come real close. Eat with us, shall we? There we go. Say the grace. Thank you, God, for bringing us this food. Bless the hands that have made it. Your hands. And may it nourish us, may it feed our bodies. Thank you for letting us wake up today. Thank you for allowing us to be free and have life and be full of life. Thank you. Amen. Okay. I just want to try this meat. Or one of the meats. Wow, how is this not meat? Oh my God. Pretty crazy, right? Yeah. It's amazing. It's a sleeper. People don't know about this enough. They sure don't. Wow. Yeah, I love the seasoning on this. It's so good. You can make me this every day. I'll take it. I'm not gonna lie, I'm more in love with the salad. You know, it's so simple with arugula, cashew, and that vinaigrette, and that's it. I could use some, like, other textures, you know, like maybe some, like, fruit. I know it sounds weird, but you'd be surprised. Like maybe in a salad? Yeah. Or some beets, something weird like that. You know? Maybe some pickled beets. Yeah, so with that, you read my mind. Want some juice? Sure. No, some water is fine. Water? Okay. I'll get water. What are they saying, huh? What are you saying? I want to hear it. I want to hear it. What kind of wearing a flowery top. Dang, he's wearing. Wow, thank you. What is this ice? It's beautiful. How'd you make this ice circle? The refrigerator makes them. Wow. I can't take credit for that. Not that. Cheers. What is this refrigerator? LG.